Meghalaya sorkar atum pen West Karbi Anglong alongri along adui ahoi nangkepet ingtontepinlang. Lumbajong EM Roton Teron pen kedukdet arat atum aphan pe karong keron. Kardom, Midday Express abirta kethan abang neli, Vilarbon Kropi. Non arju-ik tha birta angton pen. West Karbi Anglong along, Hamren Police Station pen kilometer 38 an kahelo, Karbi Anglong keparlo Arting arong adung, Pamdikhar alangroi along Meghalaya atum ahoi nangkepet pen chenglok, arlong kelok dumper truck pen keroi lapen tovar nangkaselam ingtontepinlang. Phaikuni niphai 17 arni, National Press Day talondet pen tongsekot ahoi arat atum pherangke atum aphan birta kaparju ajok, banghini apherangke klembangphu atum pen hadak kedo arat atum along pali damsi, arni kangsam porphai 3 ra minute 30 apor, Langhemphi pen kilometer 8 an kahelo, Arting arong, Pamdikhar alangroi adung, Meghalaya sorkar pen ingtontepin, tovar nangkehut, anparta, Pamdikhar alangroi along RCC adolong nangkekimji aphan Khasi Pienar atum pen kem nangkachekim. Dikhar pu adim, nelitum ladak Karbi Anglong along le along Meghalaya pen arlong nangtuk, nelitum theklonglo, agari kadokave dak thekponlong thailo, lasi prapjin pen immediate forest atum lapen ladak high command atum sitame, Bharatiya Janata Party along kethe keding atum sitame, labangso adim nangkelang serak aphansi nelitum ahin border along kedo cheroktok atum ahin pen pachinilo kadokave atum aphan. Laso adung het Karbi Anglong arlo arlong kelok setame Meghalaya ahin pen arnivang dumper truck pen arlong thengpi nangkeroi. Atok ano anta tovar ke-et, ador keso thengpi arong kepi, kepakrep thekponlo. DFO Hamren Division along Forest Protection Range ahin pen amat ta Pamdikhar alangroi adung pen Khasi Pienar atum arlong kelok keroi atruck neptangdet aphi pini arni anta kangtontedet ke kamanghumeme alamlo pusi ongdung arat atum pen ningje rinti. Nelitum ladak border along kedo-an arat atum pen cheroktok atum pen, nelitum pherangke atum pen, media atum pen nelitum abitung vangsi ladak Karbi Anglong lapen Meghalaya ahoi along, Meghalaya atum pen dolong nangkekimji aphan ahem nangchekim, kedo kethak athai nangchekim, nangchesik nangchedang along an pini nelitum vanglo. Lasi nelitum kipuji abangke, je ladak ke Karbi Anglong ajong pusi, ladak ke Karbi Anglong alongle ta nelitum ingchi si nelitum pipe, lapen nelitum Meghalaya alongle ta nelitum ingchi si pipe. Lasi nelitum ke labangso adim ke high command atum ta nanglang nangpo. Phaikuni niphai 16 arni adap porphai 9 apor pen Lumbajong EM Roton Teron methang aboha along Lumbajong arat kedukdet atum aphan pe kar-om lapen phurui athe achili rat atum aphan keron asai kedeng. Sorkar akerap en-e pin amethang jongjung pen Lumbajong EM Roton Teron kedukdet arat atum pe kar-om kachiriji aphan anta tangka mahak kadure. Lumbajong arat atum aphan pe kar-om lapen phurui athe achili keron asai dengpon. Labangso asai kedengpon-i atheke kedamtang kilik ahut kachepaduk pen Teron asangho aphan kilik along kapahaidun thek apotsi labangso keron asai dengponlo. Lapen polling station tin along ta bang phopho atum aphan ansi non ephong abangke ronponlo. Anparta akaprek apor lapen mo arnisi keron kebak pachetang thuji puta lamthe jaipon. Party হিচাপেও নহয়, এইটো মই মানে নিজৰ হিচাপে, আমাৰ ফেমিলি হিচাপে দিব খুজিছোঁ। ৰাইজৰ ঠাণ্ডা দিন আহি আছে, ইলেকশ্যন আপোনালোকে ইমান কষ্ট কৰি মোক জিকাই দিছে, গতিকে আগতো, ইলেকশ্যনৰ আগতো বয়সস্থ মানুহবিলাকক আমি এটা এটা গামোচা দি পেলাই আপোনালোকক সন্মান জনাইছোঁ দেই। আৰু এতিয়া আপোনালোকক বয়সস্থ মানুহক ঠাণ্ডা দিন আহিছে, সেই সন্মান আৰু মৰম হিচাপে আপোনালোকক দিব ওলাইছোঁ। Pusi la laso pini kombol akeron abangke lake government aprogram ta kali, pine party aprogram ta kali. Nanglitum chipaduk pen ajoine neli haidunlo apot, non kangsam abotor vanglo ajoine ha kesar nai nai, keduk nai nai, itum PS committee do, PS committee along non ako abangke bang phopho aphan abangke nelitum chetang un-edet apot bang phopho aphansi nelitum ke select chotji. Pusi nanglitum aning choi nangne, ajahak longdunde. Puvoiphit he, mo next pini do pulote nelitum nangcherap aphan bor-i bompo. Pen pini nanglitum kadokave dak vanglo. Non malomso apor aphan dihin apharman birta mo tongpon-ik sinang. Revealing Beauty Parlor offers you the latest discounts for this festive season. Starting from 1st of August to the 1st of December 2017. You will get permanent L'Oreal hair straightening and hair smoothing at rupees 2,500 to rupees 3,500 for any length. 10% of discount on every facial and L'Oreal hair spa. One beautiful package of L'Oreal hair spa, manicure and Saneesh normal facial only rupees 1,190. Girls, hurry up! The offer is limited. Rupsona Boro, Revealing Beauty Parlor, RH Complex, near IDBI Bank. For more details, contact Rupsona Boro, 9132858038 or 9957170867. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, et cetera. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Kanch, Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. India angkang kaprek kaprek alongri along National Press Day katalon pon asonsi Phaikuni niphai 16 arni Karbi Anglong along ta National Press Day talondun. Challenges Before Media Person pu athepi alam pen Phaikuni niphai 16 arni Karbi Anglong along ta National Press Day talondun. Diphu Farmer Growth Center Auditorium Hall along kepado National Press Day katalon amei along Baithalangso LA Constituency MLA Mansing Rongpi, media along pherangke atum keklem kedam akesung aputhak ningjedam pen media along so-arlo atum kacherapdun non anta phan 16si vetlang pusi ningje. Of all reporters and media persons are women. That means male dominance over here is very large, 83%. Diphu Press Club amei aphu Borsing Rongphar pen kacharipon National Press Day amei along birta chala kepangrum abangphu bangphi atum aphan hamphang aphan akimi abirta si rat along pali nangji pusi ningje. More than internet, এইটো প্ৰতিদিনে ডেইলি মানুহৰ ওচৰলৈ গৈ পায়। More than internet, অৰ্থাৎ ইয়াৰ পৰা আমি গম পাব পাৰোঁ যে, ইয়াৰ পৰা আমি জানিব পাৰোঁ যে নিউজ পেপাৰৰ বা প্ৰিণ্ট মিডিয়াৰ যিটো ইম্পৰ্টেঞ্চ, যিটো গুৰুত্ব, সেইটো এতিয়াও থাকিব, এতিয়াও আছে আৰু ভৱিষ্যতেও থাকিব। Adunthu aluhi Karbi Anglong Autonomous Council pachethang saikam EM Amarsing Tisso ningje. আমি প্ৰেছ ৰিলিজ দিব বিচাৰিলেও চাইকেল দি, মটৰ চাইকেল দি যাবলগীয়া হয়। কিন্তু now তো very easy. This information technology age, infotech age. এতিয়াতো 1 ঘণ্টাতে চব নিউজ গৈ পায়, very fast. And we have to work very hard also. And now we have many papers. এতিয়া ইমান পেপাৰ, ইমান পেপাৰ ওলাইছে, হিচাপে কৰিব নোৱাৰে। Chopha aluhi Diphu Government College athanbang Atul Kalita lapen pherangke Sanju Bora atum penta pherangke aputhak ethe theni ningje. Electronic media এটা পপুলাৰ ভাগ এটা হৈছে যে social networking system যিটো, এই ছ'চিয়েল নেটৱৰ্কিং ছিষ্টেমত এতিয়া আমাৰ ডেকাচাম বেছি ইনভলভ হয়। Pachethang saikam asaiphu Utpal Dimasa penta National Press Day katalon nangkok alamthe ningje. মই বিশেষকৈ ক'ব নোৱাৰিম, তথাপিও এটা আৰ্থিক, সামাজিক, সাংবাদিকসকলৰ এটা চেলেঞ্জেছ আছে আৰু ইয়াৰ উপৰিও নিজৰ সমাজৰ প্ৰতি দায়বদ্ধতা যিখিনি আছে। Halapu District Press Club of Karbi Anglong penta ason son ajaimek ding pen National Press Day talondun. West Karbi Anglong Hamren, Rongkhang lapen Bithung constituency along kedo arat aphan kejun alang kepiji aphan Karbi Anglong Autonomous Council Public Health Engineering asaikam pen chesik chedang pontanglo. Hamren constituency, Rongkhang lapen Bithung constituency arat aphan kejun alang avarsai kepiji aphan pura Phaikuni niphai 16 arni Karbi Anglong Autonomous Council PHE EM Prodip Rongpi lapen saikam a-engineer Bikrom Teron atum Amlong aroi langdam. CEM DREAM Project kaselamji aphan Karbi Anglong Autonomous Council penta ason amung dengpontanglo pusi EM Rongpi Amlong aroi kelangdam ahut ningje. Midday Express abirta abangke la-ansi kangtonpon-iklo, langbom se News Channel, dome thakme, kurvangthu.